بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 18-гӀа дарс ду вай. Вай соьцучуьра кхидӀа المبحث الثالث عشر, 13-гӀа чурх. И йоьшуш, и чекхъялий, и йолийначехь соьцийра вай. Ткъа кхуза кхо довзийта вайна леринарг: ما يثبت به عقد الإسلام, бусулба хилла кхочуш хила дезарг я дан дезарг хӀун ду? Элчан, صلى الله عليه وسلم, динехь, цуьнан суннатехь, цуьнан замангахь цо хӀун дича я хӀун аьлча лоруш хилла бусулба, и бусулба хилла тӀевеанарг, и бусулба хилла лаам берг, цуьнан тӀе хӀун дожош хилла, хӀара дичхьана я хӀара аьлчхьана хьо бусулба хир ву, я хӀара дегатешамаш, я хӀара хӀума кхочуш хила деза хьан аьлла, муьлха хӀумаца лелош хилла и Элчано, صلى الله عليه وسلم, я хӀун ду оьшуш дерг цу хьокъехь, иштта цунах дерг довзуьйтуш яра хӀара чурх. ХӀара чӀогӀа коьрта, вайна юкъахь долчу, лелаш долчу хьолаца дуьстича, чӀогӀа лазаме дерг дара-кх кхуза кхо вайна довзуьйтуш, дуьйцуш дерг. Ткъа даханчу дарсехь хьаха-м дира кхо жайни тӀехь, ши шахӀадат далийчхьана бусулба хуьлу аьлла цхьаъ хилла цхьа а Ӏелам стаг, и иштта ду аьлла, цу хьокъехь иджмаӀ далийна, Ӏеламнех барт хилла хӀума ду иза, иштта ду аьлла, и хьахийна цхьаъ хилла цхьа а Ӏелам стаг аьлла. Делахь, хӀан-хӀа, ши шахӀадат далийчхьана кхачо яц, цу тӀе кхочуш хила безаш цхьацца бехкамаш бу, бес-бесара ворхӀ олий, бархӀ олий балош болу бехкамаш. Уьш бу аьлла агӀонаш, и агӀонаш жахӀлаллин агӀо, барамалла совъялар агӀо хилар билгалдаьккхира цо. Иштта цу тӀе кхин а билгалдоккхуш, вайна мелла а даьржина лелаш долу кхин агӀо, иза ши шахӀадат далийча кхачо яц, ламаз, закат, и шиъ а цуьнгахь, цу ши шахӀадатан тӀе кхочуш дацахь, и бусулба ларош вац аьлла йолу агӀо. Ткъа и агӀо бидӀатийн охӀлу, бидӀатийн къамел и хилара дийцира цо. Ткъа хӀинца кху дарсехь кхо довзуьйтун дерг я тӀечӀагӀден дерг, хӀара чурх йолош юьххьехь аьлла долу и бусулба хила ши шахӀадат ду дало дезаш дерг аьлла йолу агӀо юй, и агӀо тӀечӀагӀъеш, и агӀо кхетош, цуьнан масал далош я тоьшалла далош, бух балош, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, замангара, цуьнан дахарера, цуьнан асхьабашна юкъахь нисделлачу тӀера, иштта и агӀо тӀечӀагӀйийр ю цо. И агӀо тӀечӀагӀ-м иштта а еллера, деккъа цу хьокъехь Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду, иджмаӀ ду цу хьокъехь. И иджмаӀ далийна, и Ӏеламнехан барт хилла аьлла хьахийна Ӏеламнах цхьаъ хилла цхьа а, ши шахӀадат далийчхьана бусулба ларош ву аьлла, цу кепара цо билгалдаккхарца дара и гӀуллакх тӀечӀагӀделла-м. Кхетам болчарна я нийсо езачарна, и нийсо муха хуьлу кхетачарна. Делахь кхин а и гуттар а дика вайна билгалдер ду, Бухари, Муслим чуьра хьадисашкахула кхин а дика тӀечӀагӀдо-кх цо хӀинца кхидӀа кху жайнахь. Ши шахӀадат далийча бусулба ларош хилар вайна далилан агӀонца я хьадисан агӀонца, цу Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, замангахь доьжна долчун тӀера вайна цунах масала а далош. ТӀаккха цуьнан далош долу масал, иза Бухари, Муслим чуьра хьадис ду. И муха ду: وعن أسامة بن زيد قال, Усамат ибн Зайд дуьйцу, цо аьлла-кх: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية. АллахӀан элчано тхо дахийтира цхьана тӀеман тобанехьа, فصبحنا الحرقات من جهينة. Жухайнат олуш йолчу меттера тайпа ду и хьуракъат. Цу меттехь Ӏуьйренга девлира тхо, Ӏуьйренца цу меттехь дара тхо. فأدركت رجلا, тӀаккха цхьана стагана тӀеӀоттавелира ша, боху Усама. فقال, тӀаккха цо элира: لا إله إلا الله, аьлла. ша тӀе ма Ӏоттавеллехь. Цу керстанахах вара-кх иза. فطعنته, ша тӀаккха цунна Ӏоьттира, цо и ла илаха иллаллахӀ аьллашехь. فوقع في نفسي من ذلك, делахь и хӀума дагара ца долура шена. فذكرته للنبي صلى الله عليه وسلم, ша тӀаккха пайхамаре хьахийра и гӀуллакх. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира: أقال لا إله إلا الله وقتلته؟ Цецваьлла элчано: «Ванах, цо ла илаха иллаллахӀ аьллашехь вийра ахь иза?» аьлла. ХӀинца цу меттехь хьаллетта Усаме. ХӀинца иштта шена, цунах синтем боцуш, шена дагара ца долуш иза, ванах, ла илаха иллаллахӀ ма элира цо, ша вен ма вийра иза бохуш. И гӀуллакх дагара ца долуш, хӀинца хӀокхахь дуьйцуш долу хьал муха ду? Аца тӀамехь цигахь хила а хилла, цигара хӀорш цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана олуш ву иза. Цигара цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, и шена дагара ца долуш мелла синтӀехь лаьтташ хилла-кх хӀинца шена иза. ТӀаккха элчанна тӀе а воьдий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахдо-кх цо и гӀуллакх. ТӀаккха и иштта шена а синтеме доцуш, и синтеме ца хетта, и шена дагара ца даьлла, вахана ма вай хӀара ша цу элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьахо. ТӀаккха муха эр ду, цхьа шена а билгало ю-кх цуьнан, ша шена хӀинца элчане ца хаьттича а иза, ша цхьаъ лартӀахь диний теша аьлла, са ца туьйсуш вахана ма вай иза. Иштта шен са ца туьйсуш мелла, шен ладоьгӀийла йолуш, ша нийса дина те, ца дина те, лартӀахь дарий теша иза бохуш, шен и ойланца а волуш, ша элчане вахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хаьттича, хӀинца элчано: «أقال لا إله إلا الله وقتلته؟» Цо ла илаха иллаллахӀ аьлча вийра ахь и ванах? Элчано шега аьлча, хӀинца билггал и шен са ца туьйсуш дерг хӀинца билггал долу цуьнан. ХӀинца кхета иза кхин а дика. Ша хӀинца цхьаъ лартӀахь ца диний. Шен са ца туьйсуш дерг, и шен са ца тийре терра дуй шегара хӀинца даьлларг. ХӀинца цуьнан къамеле, элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долчу къамеле хьаьжча, дика кхеташ ду цуьнгахь долу хьал а, и хӀинца и дӀадерзо гӀерташ хилар а. Хьовсалаш, и кхеташ ду, вай мича тӀера бохуш ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш долу хаттар хӀун ду? «أقال لا إله إلا الله وقتلته؟» Цо ла илаха иллаллахӀ аьлча вийра ахь иза аьлча, кхо хӀинца дала дезаш долу жоп хӀун ду? Цо ла илаха иллаллахӀ аьлча вийра ахь иза аьлча, дера, иштта нисса-м делира иза, я дера, вийра-кх ша, хӀун хила мегаш дацара, нийса дацара. Цу кепара жоп дала ца деза цо. ХӀинца цо цу кепара ца луш, хӀокхахь цо лур долчу жоьпе хьажа хьо, кхеташ ду. ХӀара хӀинца дӀадерзо гӀерташ волуш вуй. ХӀинца ша цхьаъ нийса ца диний, хӀинцале кхеттий Усама. И мелла и синтӀехь-м иштта а дара цуьнан, ша цхьаъ нийса ца диний кхетта, и гуш синтӀера ца долуш иза. Амма хӀинца элчано шега цу кепара хаттар ма диннехь, и шена моьттуш дерг, ша кхийринарг хили хӀокхунах аьлла, тӀечӀагӀделла цуьнан иза. ХӀинца тӀаккха цунна дуьхьал жоп луш цо боху: «قال قلت», ша элира: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنما قالها خوفا من السلاح, хӀай АллахӀан элча, герзах кхоьруш аьлла ма дара цо иза», аьлла. Элчано цуьнга хоьттуш дерг хӀун ду, кхо луш долу жоп хӀун ду? Цу жоьпах гӀодаш, цу жоьпах кӀелхьарвала делла жоп дац хӀинца кхо кхузахь делларг. Элчано хоьттуш дерг: «Ла илаха иллаллахӀ цо аьллачул тӀаьхьа вийра ахь и ванах», бах. А Усамас вийра ала дезаш меттана, герзах кхеравелла аьлла ма дара цо иза бах. ХӀинца ша динарг цхьа дӀадоьрзу кеп муха хир яра те? Ша динарг хӀинцале кхетта, и нийса хӀума ца хилар, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ца тайна, и реза воцуш хӀара доьжна хилар кхета-кх хӀинцале Усама. ТӀаккха قال, элчано элира тӀаккха: «أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟» Цо герзах кхеравелла аьлла ма дара иза аьлча, элчано муха боху цуьнга? Хьовсалаш, мел чӀогӀа вайна юкъахь лазаме лелаш дерг ду. Кху тайпа долу къамел вайна юкъахь хийла хезаш дерг ду-кх. Ванах, хьуна цо иштта дара, вуьшта дара, хила тарло кхидерг аьлча, хӀан, хууш ду, девзаш ду, я лууш вац иза, нийса дерг тӀелаца. Иштта кхин масане, кхин муха кепара, аца шен и хьукам дечунна дег чуьра дерш схьадуьйцуш. ТӀаккха хӀокхахь долу хьал ма кхин дика къаьсташ дац. ХӀинца и кхин дика къаьсташ дуй вайна хӀинца хьара хьадиса, кхуьнан берриге некъаш царна билгалдоккху вай. ТӀаккха кхин дика гур ду вайна. И цо муха аьлла кхеташ, мел чӀогӀа къегина и кхеташ ду. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха боху цуьнга: «أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا. Хьо цуьнан дог дӀа а дина, цо чу хьаьжира, حتى تعلم أقالها أم لا. И герзах кхера а велла, цо аьлла ца аьлла хьажа. Цуьнан дог дӀа а дина, цига чу хьаьжира хьо. Цига чу хьаьжира дуьйцуш ду ахь хӀара къамел хӀинца, боху пайхамар Усамига. فما زال يكررها, и соьга и юха-юха бохучера юха ма ца вирзира, боху Усамас. حتى تمنيت أني أسلمت يومئذ. Давис, ас дийна бен ийман диллина ма велира ша, аьлла шена хетталц, юха-юха ма бехира цо шега. Оццул холчу ма хӀоттийра цо ша. И юха-юха бохуш. Цуьнан дог дӀа а дина, цу чу хьаьжира хьо, цо герзах кхера а велла, аьлла и ла илаха иллаллахӀ, я ца аьлла хьажа, я баккъал Делах тешаш аьлла цо иза, цо и муха аьлла хьажа, цуьнан дог дӀа а дина, цига чу хьаьжира хьо. ХӀара хьадис Бухарис 25-гӀа лоьмарца дийцина ду, Муслима 22-гӀа лоьмарца дийцина ду. ХӀокху кхуза далийна долу хӀара дешнаш, уьш Муслим чуьра дешнаш а ду. Дика ду. Цу хьадисаха я цу хьолах, цига доьжна долу хьал дуй, цунах дика кхета, дика сурт вайна кхолладалийта, билгалдоккху вай цу хьадисана кхидолу некъаш, и хьадиса дийцина долу кхийолу кепаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис Бухари чохь 6842-гӀа лоьмарца дуьйцучехьа, пайхамар шега аьллачу хенахь, цо ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа вийр ахь иза аьлча, Усамас элира цуьнга: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنما كان متعوذا, ларлуш аьлла ма дара цо иза. ХӀокху кӀелхьарвала аьлла ма дара цо иза», аьлла. ХӀара хьадис Муслим чохь 97-гӀа лоьмарца дуьйцуш, цигахь боху: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча», хӀинца и вай билгалйоккхург хӀара хӀора и цхьа меттиг ю шуна. Хьовсалаш. «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, أوجع في المسلمين, бусулба нах чӀогӀа лаза ма бира цо. Бусулба нахах ма-дарра аьлча, киртиг ма яьккхира цо йоккха. وقتل فلانا وفلانا, цо хьенех, минех ма вийра цо. وسمى له نفرا». Нафар, Ӏарбойн маттахь, кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц дагардалар дуй, цунах нафар олу. Оцу иттанна юкъахь иттех стаг ма вийра цо. «وإني حملت عليه», ткъа шена и хӀинца каравеача, «فلما رأى السيف», шегахь тур гича, «قال لا إله إلا الله», тӀаккха ла илаха иллаллахӀ элира цо оцу меттехь. ХӀара ша хилла долу хьал муха ду, хӀорш гӀазоте бахана, гӀазотехь бу асхьабаш, бахана Усама коьртехь а волуш. ХӀинца тӀоман чучча бахана боцуш йолу хан ю-кх, чучча бахана хилла хӀорш хьалхарчу дийнахь. Ткъа тахана ши эскар дехьа-сехьа даьлла а долуш, Усама, цуьнца цхьаьна кхин цхьа ансари, ансарех волу цхьа асхьаб, хӀорш схьавогӀуш, хӀара тӀаьхьа Ӏоттало. ХӀинца-м каравеара хьо аьлла, хӀара шиъ цунна тӀаьхьа долавелча, вукхо а меттехь ла илаха иллаллахӀ олу. Цо и ла илаха иллаллахӀ аьлча, ансаричо маьрша вуьту иза шех, амма Усамаса Ӏутту-кх цуьнан. Воькху цо иза. И ду доьжна долу хьал. Амма Усама оцу кепара цуьнан тӀевогӀу-валар, я хӀара шинне и каравеана самукъадалар бахьана хӀун дара, хӀокху меттигехь дуьйцуш дерг? Я РасулаллахӀ, хӀай АллахӀан элча, أوجع في المسلمين, бусулба нахах йоккха киртиг ма яьккхира цо. وقتل فلانا وفلانا, хьенех, минех ма вийра цо. وسمى له نفرا, иштта цӀераш ехира цо, цхьа иттех стаг. ХӀара, важа, цо цхьана стага вийна ма вара уьш. وإني حملت عليه فلما رأى السيف قال لا إله إلا الله. Ткъа шена и кара а веана, ша тур даьккхича, тӀаккха ла илаха иллаллахӀ элира-кх цо. ХӀара хьадис имам Ахьмад шен Муснад чохь дуьйцуш, 21745-гӀа лоьмарца. Цигахь боху: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنما كان متعوذا من القتل, ша верх ларлуш ма элира цо иза, хӀай де АллахӀан элча. Иштта цо Муснад Ахьмад чохь, 21842-гӀа лоьмарца: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنما قالها مخافة السلاح والقتل, ша верний, герзахий кхеравелла аьлла ма дара цо иза. Иштта цуьнан бес-бесара агӀонаш цу хьадисан. Ерриге агӀонаш вовшах тоьхча, цунах вайна схьадолуш дерг я схьакхеташ дерг, оцу стага и ла илаха иллаллахӀ муха аьллера дуьйцуш ву-кх хӀинца Усама, шен дустарца, шен бустамаца, шена хетарца, шена гараца и хьал. Ларлуш вара иза. Ва вукху хьанахь ша верх ларлуш вара иза. Кхечу хьанахь ша верх а, герзах а ларлуш вара иза. Кхечу хьанахь цо бусулба нахана киртиг яьккхинера, хьенех, минех, иттех стаг вийра цо аьлла, церан цӀераш ягарйира цо. Шена хӀинца каравеана, шен турма айбанехь ла илаха иллаллахӀ элира цо. ТӀаккха герзах кхеравелла элира цо вукху хьанахь. ХӀара дерриге Усаман къамел ду. Усамас дуьстинарг, и кхеттарг, цуьнан хеташ дерг, цуьнан гуш дерг ду хӀара дерриге. Ас кепара бес-бесара хьолашца. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан делла долу жоп: «أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟» Ва нах, цуьнан дог датӀа а дина, цу чу хьаьжира хьо, цо и ла илаха иллаллахӀ иштта аьлла я ца аьлла хьажа. Иштта хиира хьуна, цуьнан даг чу хьаьжина хиира хьуна иза. Герзах кхеравелла аьлла цо иза, я Делах тешаш аьлла цо иза. Иштта хиира хьуна иза, цуьнан даг чу хьаьжина, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха цу хьадисера и меттиг а хьовса вай бес-бесара и хьадисана дийцина йолу меттигашка. И меттиг билгалйоккхуша, Муслим чохь 96-гӀа лоьмарца элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟» Цуьнан дог датӀа а дина, цу чу хьаьжира хьо, цо герзах кхеравелла аьлла иза, я муха аьлла хьажа, и хьуна хаьа. Цуьнан даг чу хьаьжира хьо. «فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني أسلمت يومئذ». И шега юха-юха бохучуьра саца ма ца сецира, ас дийнахь бен ийман диллина ма велира ша аьлла шена хетталц. ХӀара хьадис Муслим чохь 97-гӀа лоьмарца дуьйцуш, цигахь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Усамега: «فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟» Къематдийнахь и веачахь, и ла илаха иллаллахӀ дашах, цу дашаца хӀун дан воллу хьо? Къематдийнахь и схьавалийча, хӀун дан воллу хьо цу ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дашаца? Цо аьлла долу и ла илаха иллаллахӀ дуй, цунах муха кӀелхьарвала воллу хьо хӀинца? قال, Усамас элира: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, استغفر لي, гечдар дехахь шена». قال, Пайхамар юха а: «وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟» ХӀун дан воллу хьо ла илаха иллаллахӀ цу дашах, муха кӀелхьарвала воллу хьо къематдийнахь и схьавеача хьайна? قال, Усамас боху: «فجعل لا يزيده على أن يقول: كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟» Ша хӀун аьлча, ша юха-юха аьлча, шега кхин цул сов дош ца даьккхира цо. Юха-юха элчано шега: «И ла илаха иллаллахӀ дашах хӀун дан воллу хьо? Цунах муха кӀелхьарвала воллу хьо къематдийнахь, хьайна и дуьхьал хӀоьттича?» бохуш, юха-юха дийцира цо шега, боху Усамас. ХӀара хьадис Абу Дауд чохь 2643-гӀа лоьмарца дуьйцуш, цигахь боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира Усамега: «أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم», цуьнан дог датӀийра ахь, хьайна хаархьама, «من أجل ذلك قالها أم لا». И бахьана долуш цо аьлла и ла илаха иллаллахӀ я ца аьлла хаьа. «من لك بلا إله إلا الله يوم القيامة». Къематдийнахь цу ла илаха иллаллахӀаца мила хир ву хьуна? Цу ла илаха иллаллахӀах хьо кӀелхьарваккха къематдийнахь мила вогӀур ву хьуна, мила хир ву хьуна цигахь? «فما زال يقولها حتى وددت أني لم أسلم إلا يومئذ». Шега юха-юха бохучуьра саца ма ца сецира иза, ас дийна а бен, бусулба хилла а ма велира ша аьлла шена хетталлалц. Иштта хӀара хьадис Муснад Ахьмад чохь 21802-гӀа лоьмарца. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «ألا شققت عن قلبه حتى تعلم من أجل ذلك أم لا؟» Цуьнан дог датӀийра ахь, и цу герзах кхеравелла цо аьлла, ца аьлла хьайна хаархьама. «من لك بلا إله إلا الله يوم القيامة». Мила хир ву хьуна цу къематдийнахь ас ла илаха иллаллахӀах хьо кӀелхьарваккха? قال: «فما زال يقول ذلك حتى وددت أني لم أسلم إلا يومئذ». Иштта. ХӀинца санна. Ас дийнахь бен, бусулба хилла а ма велира ша аьлла шена хетадаллалц юха-юха ма бехира цо шега иза. Иштта цу хьадисан бес-бесара агӀонашца. Вайн билгал долуш дерг. Усама къамел, цуьнан дуьхьал Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луш долу жоп а. Усама шен ма-хуьллу цунах хӀинца кӀелхьарвала гӀерташ, герзах кхеравелла элира цо цхьаъ. Ва ларлуш элира цо шиъ. Валарх ларлуш элира цо кхоъ. Герзах, валарх ларлуш элира цо диъ. Ва бусулба нахах киртиг яьккхира цо, хьенех, минех вийра цо бохуш, цхьа иттех стаг вагарвина. Цул тӀаьхьа шен и каравеана, ша тур даьккхинчу хенахь, элира цо иза пхиъ. Бес-бесара. Бес-бесара. Усама кӀелхьарвийла гӀертаре хьажа хьо. Пхиъ кепара къамел доккху Усамас. Ва ларлуш ма вара иза. Герзах кхеравелла ма вара иза. Валарх ларлуш ма вара иза. Герзах, валарх ларлуш ма вара иза. Бусулба нахах киртиг ма яьккхинера, хьенех, минех ма вийнера цул тӀаьхьа шен каравеанчу хенахь. Ма элира цо иза. Амма пайхамар и дерриге тергал дӀа ца до. Пайхамара нийса цуьнан дуьхьал бохуш, юх-юха цуьнан дуьхьал бохуш дерг пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бес-бесара. Муха? Цуьнан дог датӀа а дина, цу чу хьаьжира хьо. Цуьнан дог датӀа а дина, цуьнан даг чу хьаьжира хьо. Цо герзах кхеравелла аьлла дара иза, ларлуш аьлла дара иза, валарх кхеравелла аьлла дара иза, валарна герзах кхеравелла аьлла дара цо иза. Я и цо и муха аьлла дара? Хьажа, цуьнан даг чу хьаьжира хьо, юх-юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дуьхьал луш долу жоп и цхьаъ. Бес-бесара дешнашца. Цуьнан дог датӀа а дина, цу чу хьаьжжина хиира хьуна иза. Цо кхеравелла аьлла дара иза я дацара? ХӀун дан воллу хьо? Муха кӀелхьарвала воллу хьо цу къематдийнахь, ла илаха иллаллахӀ дохьуш и веача? Мила хир ву хьуна хьо кӀелхьарваккха? Цу ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дашах хьо кӀелхьарваккха мила хир ву хьуна къематдийнахь бохуш? Ткъа Усамин хӀинца долу хьал иштта бес-бесара цу хьадисашкахь: «Да виса тахана бен иман диллина ма велара со. Да виса тахана бен бусулба хилла ма велара со». Ойланехьа, бусулба хьо цхьа деа хьалха хилар мел деза, цхьа деа хьалха элчан асхьаб хьо хилар мел доккха, мел сий, мел лакхара меттиг. ХӀинца и дерриге къахь делла Усаман. Къахь муха делла аьлча, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀуллакх мел доккха дина, цо иза муха тӀеэцна, цуьнан, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан мах муха хадийна гуш, цу хӀуманах холчу хӀоьттина Усама хӀинца. Кхин хӀотта йиш йоцучу кепара холчу хӀоьттина. Хьовсийша, хилла долчу хьоле хьаьвсича вай. ТӀом бу, хӀинца селхана вовшах летта ши эскар. Цу эскар юкъахь и хьадис дуьйцуш кхечхьана билгал ма-даккхара. Бусулба нахах, и хьадис Муслим чохь дуьйцуш 97-гӀачу лоьмарехь. Цу стеган хьал муха дара дуьйцуш Усама. Цо боху: «فكان رجل من المشركين». Цу мушрик нахах и стаг, и цхьа стаг вара, «إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله». ХӀокху бусулбанийн эскарна юкъара цо шен бӀаьрца цхьаъ лаца а лаьцна, цхьаьнна тӀехьаьжча иза. Шен эскарна юкъара и цхьаьнна чу хьодий? Гуш ву хьуна, масала, дехьа-сехьа болчарна и цхьаьнна тӀехьаьдда, до хьенехан тӀехьаьдда вуьйцуш иза. И цуьнан и тӀехьаьдча, хӀокху хьалха кхин ма бу, тӀом беш, беш, тур лестош беш. Аса церан массерах чекхволий, и тӀекхача ма кхачара, и ша тӀехьаьдчунна. Цунна тӀе а кхочий, «فقتله», вен ма вера цо иза. Дуьйцуш долу, гуш долу хьал, оццул буьрса керста стаг вара иза цу керстанийн эскар юкъахь. Оццул буьрса летташ вара иза. Кху бусулбанийн эскарна юкъара шена цхьа тӀах аьлла, хӀайтта аьлла хьийзаш гуш верг вуй, и дӀаваккха, и гора вахийта, дӀа чу хьадара иза цуьнан. ХӀинца цунна тӀекхачале хьалха кхин дуьхьал ма Ӏитталой цуьнан, уьш берриге царна юкъа йолу кхачар-кх и цуьнан тӀе. И ша тӀекхача леринчу тӀекхача а кхочий, вен ма вера цо иза. Оццул буьрса цу тӀамехь хӀайтта аьлла хьийзаш вара иза. ТӀаккха цо дина долу зе аьлча, «أوجع في المسلمين», бусулба нахана йоккха киртиг ма яьккхира цо, боху Усамас. Йоккха киртиг ма яьккхира цо. Иттех стаг вагарвира цо цӀераш йохуш, хьажа, хьенех, минех, хӀара, важа, цо цхьана стаг вийна ма вара, хӀай Делан элча, бохуш. ХӀокху кепара хьал хӀоьттина селхана. Ткъа хӀинца ши эскар дӀасадаьлла долчу хенахь, хӀара шиъ цхьана шайн гӀуллакхана цхьа воьдуш, важа хьан дуьхьал кхета. Важа ша цхьаъ ву хӀинца. ХӀокхунгахь герз а дац хӀинца. ХӀара шиъ ву керахь герз а долуш хӀинца. ХӀинца ойла йинаш дика цу сурт хӀоттайнаш цо. Кино хьовсийша хӀинца. Оцу хьоле. ХӀокху кепара хьал долуш, керста ша цхьаъ карахь герз доцуш, хӀара шиъ карахь герз долуш, селхана хӀоккхул вовшах летта, хӀара муха хайта аьлла цу керстанийн эскар юкъахь хьийзина ву хӀокху шинна хаьа. Ша царна мел зе дина селхана, ша мел уьш охьаэтта хӀокхунна хаьа, ша царна вевзаш ву я. ХӀинца тур даьккхина хӀара шиъ дӀа чу хьаьжча, хӀокхо ла илаха иллаллах боху хӀокху. ХӀунда бохуш ду? Дукха дика девза цуьнан. Шахадат далийча, дӀа мел даханчунна гечдеш ду, бусулба хуьлуш ву, тӀаккха вен йиш яц, чӀир яц, цхьа хӀума дац. Дика девзаш ву, кхеташ ву иза. Цундела цо ла илаха иллаллах олу-кх, масала. Ла илаха иллаллах ма боху цо. Чекхдаьлла-кх тӀаккха олий, ансаречо шен тур чу дуьллу. Амма Усамас хӀун ла илаха иллаллах? ХӀара берриге гӀурт бинчул тӀаьхьа? ХӀара ла илаха иллаллахаца бала болуш вац. ХӀинца ладоьгӀуш волу хьо кино хьожуш волу хьан ойла йийцахь кху хьокъехь. Муха кхета хьо цу гӀуллакхах? Оцу кепара селхана тӀаме хьийзина волу стаг а, тахана карахь хӀума йоцуш, шу шиъ волуш, важа ша цхьаъ волуш, цхьалха веана хьан дуьхьал кхетта, тур хьаэцна, хьо шу шиъ шайна чу хьаьжча, цо хӀинца олуш долу и ла илаха иллаллахах хьо муха кхета алахь? Муха кхета хьо цунах? Хьо ма-кхеттара кхеттера цунах Усама. Амма ансаричо, хӀан-хӀа, ла илаха иллаллах, со муха кхетий, ца кхетий да дац. Ла илаха иллаллах аьлла, тӀаккха чекхдаьлла хӀокху аьлла шен тур чу диллира. Усамас, хьо ма-кхеттара кхетта. Им шен ларлуш вара. Им герзах кхеравеллера. Шен валарх ларлуш вара иза. Герзах, валарх ша верна кхеравелла бахара цо иза, аьлла, Усамас дӀатӀегӀийтира цунна. Амма Усамана даг тӀера ца долу иза. Усамана са тӀехь лаьтташ ду иза. Делахь муха дара техьа иза хӀинца ша динарг? ЛартӀахь дарий теша иза? И цо иштта аьлла дара, и ла илаха иллаллах-м аьлла дина цо иза ша дечу хенахь. Амма ла илаха иллаллах меттиг кхин ма бай, мел муха дийцича, тӀаккха догӀуш дарий теша и иштта дан? Олий, и са тӀехь лаьтташ ду Усаман. ТӀаккха и эцна, и хьал дийца билгалдаккха ваханера-кх иза элчан тӀе, шаьш цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. Иштта хилларг лелларг, иштта хьал доьжна аьлла. ХӀинца ойла ехьа цу гӀуллакх, цу хьоле хьо юкъа хӀотта вай, я тахана хила йиш йолуш долу хӀума. Вовшийн тоьпаш етташ, чучча дахана долуш долу эскар. ДогӀу, масала, цхьа хьуна га а гуш, хаа а хууш, бусулба нахана юкъара цхьаъ а, шиъ а, иттех стаг вийна волчу стагана, цу кешначун, цу гӀазкхичун, я кхин милла валахь а, цуьнан хьо вахана нисса хьой тӀехӀоттавелла-кх хьо, мукъа тӀехьаш, масала, тӀеваха-кх хьо. Ахь шена тӀеерзош топ гушехь, цо ла илаха иллаллах элий. ХӀинца хӀун боху хьан дино? Элчан дино хӀун боху? Гуш ду хьуна кхузахь? А хьан дино хӀун боху хӀинца? ХӀун дийр ду ахь цунах? Ва муха вуьтур ву? Муха вуьтур ву? ХӀоккхул бусулба нах байина, хӀоккхул шен герз тӀе хьажийначу хенахь, гӀорти чу топ йиллинчу хенахь, цо хӀун ла илаха иллаллах? И хьан динехь бохург ду иштта. А элчан динехь, хьуна и хазахетахь а, ца хетахь а, хьо реза валахь а, вацахь а, и хьан гӀуллакх ду. Амма элчан дин иштта ду. Хьуна ма гарра хӀокхахь. Хьадис Бухари, Муслим чуьра ду. Муха хила дезара хӀара хьал? Ца кхета хьо? Муха сурт хӀоттадехьа цу хӀуманна? ХӀокху кепара бусулба нахана киртиг яьккхина, хӀокху кепара бусулба нах байина, хӀокху кепара уггар тӀах аьлла хьийзарг, дика верг бусулба нахана юкъана дӀа чу а уьдуш, и ша чу веддачух и цхьаьнгге са ца луш, и ша чу веддачун тӀе а кхочуш и вен вуьйш, иттех стаг цхьаммо вийна. Им снайпер етташ вийна ма вац иза. КӀезиг хӀума дац ахь ойла йича. Иттех стаг цхьаммо вер. Тарраш деш долу тӀам юкъахь. До дехьа-сехьа юкъахь, дехьа йистехь, сехьа йистехь воллуга, шен цхьа дика лечу ву аьлла, цхьа гӀарчӀ аьлла шена гуш верг, цуьнан дӀа чу уьдуш. И уггар дика-диканиг бусулба нахана юкъара дӀаваккха. Ай чу веддачул тӀаьхьа, и кхин цхьаьнгге и са ца луш, ша чу веддачун тӀе а кхочуш и вуьйш. Оцу кепара иттех стаг вийна. Вуьшта аьлча, тоьллачерах, уггар зоьрталчерах, уггар тӀах аьллачерах. Цу бусулба нехан эскарна юкъара иттех стаг вийна. ХӀинца ладоьгӀуш Ӏаш волу хьуна а кхеташ дац, и Усаман ма-кхеттара, цо и ла илаха иллаллах муха аьлла. ХӀинца карахь хӀума йоцуш, ша цхьалха, хӀара шиъ карахь герз а долуш, хьан тӀе хӀоттавелла цу шинна. ХӀара шиъ а тур даьккхина хьан чу ведда хӀинца. И шайн бӀаьрга схьагарца вевзаш ма ву, хӀинца селхана кхо лелийнарг дага ма догӀу. Вукхунна ма хаьа, ша вевзар вуй, вевзина хир вуй, ша хӀун лелийна а селхана. ХӀинца тур даьккхина хӀара шиъ хьан чу хьаьжчу хенахь, ла илаха иллаллах боху цо. Аллахьаца доьху ас хьоьга, ехьа цу хӀуманна ойла. Сурт хӀоттаехьа цу хӀуманна. ХӀун муха аьлла хир ду аьлла хета хьуна цо и ла илаха иллаллах? Цхьана а кепара шолгӀа жоп хьуна карадой, Усаман карийна долу жоп бен кхин цхьа жоп карадой хьуна цигахь? Усама ма-кхеттара бен кхин цхьана а кепара кхеталой хьо цунах? Кхеравелла, ша вен ца вейта. Герзах кхеравелла, валлахь кӀелхьарвала. аьлла ду цо иза аьлла, цу кепара бен, кхин цхьана кепара ойла дагайогӀий хьуна цигахь? Я йиш-м яц, суна-м ца йогӀу иза. Иштта Усамана ца еанера-кх иза. Делахь, хьуна дика довза дезаш, хьуна дика кхета дезаш. И ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа, хьан ойланашший, хьуна хетаршший, хьуна моьттаршший, хьуна гуш дершший, хьан и дерриге дац кху юкъахь. Кху юкъахь дац иза. Динан шен бакъонаш ю, цу и дин даийтинчо охьаехкина чӀогӀа шог. Хьан, сан, вай массеран гӀуллакх и бакъонаш ларъяр бен дац. Аса бакъонаш юкъахь суна хетарггий, хьуна гинарггий, суна моьттарггий, хьуна гуш дерггий дан дац. Ислам дин шен бакъонаш ю, аса бакъонаш тӀехь хьо чекхвала а везаш. Хеташ дерг, Ӏела са а ма-аллара, хетачунна тӀедоьгӀна хӀара ислам дин хилча, маьхьсийшан буххул дийр дара и масхьа тӀогӀула ца деш. Хетарш дац хӀокхахь. Моьттарш дац хӀокхахь. Ва кхеравелли бен цо хӀунда аьлла? Ахь муха хӀунда аьлла? أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟ ХӀу цуьнан дог датӀадина цуьнан чу хьаьжира хьо, цо и кхеравелла аьлла, я бусулба хила лууш аьлла цо, хьуна хаьа, хьо цуьнан даг чу хьаьжира? Тамашийна-м ду дуй? И хьо реза воцуш долу ислам хир ду-кх иза. Амма и ислам дин ду, хьо реза валахь, вацахь. И ду элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано деана долу дин и ду. Элчано деана долу дин и ду, хьо реза вуй, ваций, хьуна тамашийна дуй, хьуна иштта муха дийр дуй, ва аса вуьтур вацарий. Вайн дуккха хаза а хезна, довза а девза, га гина-кх иза. Цу тайпа долу къамелаш. Ахь ца витахь, доккха хӀума дийр ду ахь ца витахь ахь. Амма дийр дац хьуна ахь ислам дино бохуш дерг-м. Ислам дино бохург-м, иза-м хир дац хьуна ахь динарг тӀаккха. Иза дика довза дезаш, цунах дика кхета везаш хӀора а. Ислам дин даг чохь дерг АллахӀан бен ца хаьа аьлла сацам бина долу дин ду иза. Кхечу хьанна а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсо е хӀай АллахӀан элча, шега аьллачу хенахь. Цул тӀаьхьа цунах и хавариджийн тӀаьхье схьаяьлла волу, церан коьрта хилла болу цу стаг. Цу мунепакъийн корта дӀатасийтахь шега, асхьабо аьлча, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعله يصلي». ХӀан, Ӏадвита, ламаз деш хила там бу иза аьлла. ТӀаккха вукхо боху: «Вай, ламаз, масане ламаз деш даг чохь шен кхий долуш хир ву стаг?» аьлча, тӀаккха элчано жоп ло, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ша нехан кийранаш этӀа а беш, цу даг чу хьажа ваийтина вац ша». ТӀогӀула схьагуш долу хьал дуй, иза ду шен гӀуллакх. Ша бусулба ларар, я керста ларар, я кхидӀа деш долу хьукма хӀокху тӀогӀула схьагуш долу хьолан тӀе а доьгӀна ду. А цуьнан кийрахь дерг, цуьнан даг чохь дерг, иза шен бала бац. Хьовсалаш, и маьӀна кхин а чӀогӀа дика тӀе вайна муха чӀагӀдийр ду, хӀокху хьадисал тӀаьхьа догӀуш долчу дийцаро. КхидӀа долчуьнца шен бала дӀа бац. Даг чу хьежа, цу даг чохь дерг тӀекхиа. Цуьнан ваийтина вац ша. И кийра этӀа а беш, даг чу хьежа ваийтина вац ша. ТӀогӀула хьагуш йолу кеп хӀун ю? Цу кепе хьаьжжина ду цо деш долу хьукма. И ду ислам дин, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат. Муха хила дезара хьал? ХӀара дешнаш аьлла волу стаг. И дешнаш аьлла волу, хӀокху хьолехь хӀара дешнаш аьлла волу стаг. Хьан хӀун шеко ю цу хьокъехь? И Усама ма-кхеттара бен, кхечу агӀор цигахь хьал хила а ца хилла аьлла, хьан хӀун шеко ю? Цхьа шеко яй хьан цу хьокъехь? И Хьасан шеко яцара Усамин. Амма хӀокхахь долуш долу дин, ислам дин, элчан дин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хьан шекой, ца шекой, хьуна моьттуш дерг, гуш дерг, хетарг дац. Ислам дин, ла илаха иллаллахӀ аьлча, стаг бусулба хуьлуш дин ду. Ла илаха иллаллахӀ бах цо. Ва цо и иштта аьлла дуй, вуьшта аьлла дуй, кхеравеллий, тӀемавеллий. Мичара хаьа хьуна иза хьан дийцар хӀинца? Цу дог датӀийна, цу чу хьаьжира хьо цо иштта аьлла ца аьлла хьажа? Цу дог датӀа дина, цу чу хьаьжира хьо? Вайн юкъахь мел дукха лелаш болу лазам бу хӀара. Мел дукха вайн юкъахь хезаш долу хӀума ду хӀара. А ойла йинаш хӀинца, дустийша, хӀара элчан суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан къамелаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дустийша иза. Мел дукха хеза вайна. ХӀа, иза-м Хууш вара иза-м. Девзаш вара иза-м. ХӀан, иза-м ша кхетачехь лелаш вара иза-м. ХӀан, иза-м воккхавелла. Ва масане, аса дег чуьра хьал дуьйцуш. Стеган галвалар, стеган тилавалар. Цу хьокъехь цуьнан дег чуьра хьал дуьйцуш. И кхетачехь тӀе ца лоцуш ву, я и ша бусулба ву бохуш, и тешаш вац даг чохь. Цо бахарх ца тоьа бусулба ву, я иштта кхидӀа. И цу тайпа долу къамелаш хазаза вайна юкъахь цхьа а хир вац. Аццул чӀогӀа вайна юкъахь баьржина болу кхетам бу иза, а нисса дӀа букъ юккъе чу, гӀод юккъе чу, элчан суннат кагдеш болу кхетам бу-кх иза. Бац тӀаккха. ХӀокху хьолехь и аьлла долу ла илаха иллаллахӀ цхьаьна элчано муха лерира иза, и бусулба лоруш? Муха лерира иза элчано хӀокху хьолехь цхьаьна, хӀокху тӀам юккъехь, хӀокху кепара бусулба нахана зе дина киртиг яьккхина, цул тӀаьхьа шен дан цхьа а хӀума доцучехь, ша цхьалха а волчехь, шиъ бусулба стаг карахь герз долуш шена тӀе а кхаьчча, и шиъ герзаца шена чу хьаьдча, цо аьлла долу ла илаха иллаллахӀ кхеташ дац вайн массарна а. Амма тӀаккха а пайхамар иза бусулба лерира. ТӀаккха а пайхамар аса хьолехь цхьаьна, и ла илаха иллаллахӀ аьлча, хьан хӀун гӀуллакх дара? Ахь Ӏад хӀунда ца витира иза? Ва цо иштта ма аьллера, хьуна хӀун хаьара, хьо цуьнан даг чу хьаьжира цуьнан дог датӀа а дина. Цо иштта аьлла ца аьлла хьажа. Цо кхеравелла аьлла ца аьлла хьажа. Ларлуш аьлла ца аьлла хьажа. Цуьнан дог датӀа а дина чу хьаьжна дуьйцуш ву хьо, я Усама? Ва хӀун дан валу хьо, и ла илаха иллаллахӀ дохьуш къематдийнахь веача? Мила хир ву хьо кӀелхьарваккха, и ла илаха иллаллахӀах цу къематдийнахь? Юха-юха. فما زال يكررها, и шега юха-юха бохучера саца ма ца сацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо и дукха шега юха-юха баьхна. تمنيت أني أسلمت يومئذ. Да вис хӀокху дийнахь тахана ийман диллина дине веана велара ша, аьлла ма хийтира шена. Аца хьола тӀе нисвелла хир вацара ша. И хьал, и вийнарг хир вацара ша, боху Усамас. Вай лайш, кхета лууш волчун, нийсо йовза лууш волчун, и нийсо лоьхуш волчун, вай лехьа кхин иттуза а дац хӀара цхьа хьадис цу кху чурхана юкъахь кхачаме. Нийсо езачун, и йовза луучун хӀара цхьа хьадис кхачаме дац. Ва элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цу Усамас тергал ца дира цо аьлла долу ла илаха иллаллахӀ. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Усамера бехкаш бохучу хенахь: «Ва нах, хӀинца ойла елахь, дӀадаханчу дарсехь вай дийцинарг, хӀинца шолгӀа агӀо юьйцу вай кхунах. ТӀехӀутту вай дӀадаханчу дарсехь дийцинарг. Ва нах, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀунда вийра ахь? Ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа и вийра ахь?» бохуш, цуьнгара бехкаш ша дохучу хенахь, элчано хӀунда ца эли цигахь? Я цуьнан кхеташ хила ца дезара? И ла илаха иллаллахӀан, и кхочуш хила, и бусулба хила, ворхӀ-бархӀ бехкам хилча, и бехкамаш билггал цу керстангахь кхочуш даций, кхеташ дац вайна. Билггал цу керстагехь и бехкамаш кхочуш хила даций, хӀунда аьлча хӀинца селха бусулба нахана дуьхьал летта волу керстаг ма ву хӀара. ХӀинца тӀаьххьана ла илаха иллаллахӀ ма баккхо. Цуьнан и ла илаха иллаллахӀ ца девза. Я масане и бехкамаш ахь хьалаьцча. Дика ду, уьш кхочуш хилли ца хилли, уьш девзаш хилли ца хилли, уьш ца дуьйцу вай. Амма уьш кхочуш хила дар дацар хьажа мукъане хӀунда ца хьаьжира хьо? Я хьаьжирий хьо? Я уьш кхочуш хилли? Цхьанний кепара. Цхьанний кепара церах лаьцна хӀумма а хьаха дирий элчано? Цхьаъ. Билгал долуш дерг хӀун ду вайн цунах? Ла илаха иллаллахӀ аьллачхьана хуьлуш ву-кх бусулба тӀаккха. Кхин бехкамаш бусулба, муьлхачу маьӀнаца бусулба? Кху дуьнен чохь вай деш долчу хьукманца бусулба хуьлуш ву-кх и ла илаха иллаллахӀ аьллачхьана. Кхин цу юкъахь цхьа бехкам, цхьа хӀума а дац. И цхьаъ. ШолгӀа. Ва нах, и ла илаха иллаллахӀ, и ла илаха иллаллахӀ цо аьллашехь, вийра ахь иза бохуш, Усаман элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехкаш даха волавалале, пайхамар хаьттира цуьнга: «Ла илаха иллаллахӀ элира цо, ламаз, закат кхочуш динерий цо?» аьлла. ХӀинца цхьаболчара ла илаха иллаллахӀ аьлча ца тоьа, ламаз, закат кхочуш хилча бен бусулба ца хуьлу цунах бахий? Бахахь тӀаккха. Хьо меттигехь цо ла илаха иллаллахӀ аьллехь, ламаз, закат ма ца дина цо кхочуш, хӀинца аьлла ма ду цо, хӀинца тӀехӀоттадина ма бохуш. ТӀаккха ламаз, закат, аса ла илаха иллаллахӀан тӀетоьхча бен бусулба хуьлуш вацахь, Усамас вийнарг тӀаккха хӀума ма ца хуьлу цигахь. Усамас бусулба стаг вийна ма ца хуьлу цигахь. Усамера бехкаш даха дезаш цхьа хӀума ма ца хуьлу кхузахь. Я Усамас ала ца дезара: «ХӀай Делан элча, цо ламаз, закат кхочуш ма ца динера, хӀинца ла илаха иллаллахӀ бен ма ца аьллера цо? Бусулба ма вац и хьала вахьа, ша вийнарг, ла илаха иллаллахӀ аьллехь», аьлла. Я Усамас аьлла, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу кепара Усаме бехкаш дахале хьалха хаьттина, ламаз, закат кхочуш динерий цо? Динера Усамас баха, тӀаккха цуьнан кхидӀа коча гӀур волуш. Ца динера цо баха, тӀаккха хӀумма дац хьуна эр долуш. Иштта хила ца дезара иза, и ламаз, закат а кхочуш хилча а бен, и ла илаха иллаллахӀ аьлча а бусулба хуьлуш ца хиллехьара, иштта хила ца дезара иза? Хилирий церах цхьа а? Ца хилира. Хилира бахахь, вай цу хьадисана кутубу ситта аьлча девзаш долу, цу хьадисийн буххех лоруш долу ялх жайна дуй, цу ялх жайни чуьра хьадисаш ду кхош, вай хӀинца гӀовш тоьхна дуьйцуш дерг. Схьаялехьа цхьа меттиг. Цхьа меттиг цу тайпа дерг хилира аьлла схьаялехьа. Цу ла илаха иллаллахӀан хӀоккхул ворхӀ-бархӀ бехкам бу кхочуш хила дезаш, цхьаболчара бохуш долу. Цу бехкамашах лаьцна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа дош даьккхира алий, схьадалдехьа цу юкъара. Я кхиболчара бохуш долу, ламаз, закат кхочуш хилча а бен, ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба ца хуьлу бохуш долу. Цунах лаьцна дош даьккхина я Усамас, я пайхамара схьадалдехьа цу юкъара. Къеггина гуш дац кхузахь, схьакхеташ дац. Деккъа цхьа ла илаха иллаллахӀ алар бен, важа бехкамаш цигахь кхочуш хилли ца хилли вай ца дуьйцу, амма элчано цкъа Усамера бехкаш дохуш хилча, уьш кхочуш хилла дара, дацара хаа мукъане хиира хьуна, аьлла, цкъа и хаттар хӀотто мукъане ца дезара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀоттийра иза? Ца хӀоттийра. Иштта, ламаз, закат, цу ла илаха иллаллахӀ тӀе кхочуш хилча а бен бусулба хуьлуш ца хилча, билггал гуш дац вайна хӀокху меттехь цу стагера и ламаз, закат кхочуш ца хилли. Ла илаха иллаллахӀ алар цо бен. А иза элчанна а кхеташ дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь хилла долу хьал ма-дарра охьадуьйцуш ма ву Усама. Элчанна а кхеташ дац и ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа цо цхьа ламаз ца диний, я цо цхьанхьа закат ца деллий. ТӀаккха ламаз, марха цу ла илаха иллаллахӀ тӀе хилча а бен бусулба хуьлуш ца хилча, элчано тӀаккха бехкаш даха дезаш хиларий Усамера? Ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа вийна ахьа иза бохуш. Ойла йой аша, мел генахь бу цу нехан кхетам элчан суннатах. ХӀокху кепара къеггина долчу элчан суннатах. ХӀокху кепара къеггина долчу шен цӀена бах тӀера долчу хьадисашах. Мел гена бу церан кхетам. ХӀара хьадисаш, я хӀара хьадис далахьара цхьа кхидолчу жайнеш чуьра, со дог тешна ву уггар хьалха и бух болуш дац ала гӀертачу агӀонаш лело там бара цара. Амма хӀара хьадис Бухари, Муслим чуьра ду. Мел чӀогӀа ахь когаш хьекхча а, хьоьга хӀара бух болуш дац ала а лур доцуш. Мел чӀогӀа ахь когаш хьекхарх. И Бухари, Муслим чуьра хилар дуй, и ду и гуттар а и чӀагӀдеш дерг. Декъа цхьа Бухари чуьра хилча, я декъа цхьа Муслими чуьра хилча, тӀаккха цхьа жимма тийса волу хьанха а меттиг каро там бара. Амма Бухари, Муслим шиммо дийцина долу хьадис, цхьана де, цхьа мискъал зарратал цу хьокъехь къовсам бан бац, уггар цӀена долу хьадис. Цхьана кепара маӀартас меттиг боцуш цӀена хьадис хилар тӀехь. Кху тайпа дерг вай хӀунда боху? Цхьацца и нийса агӀо яцахь, цхьацца меттиг бу-кх Бухари чуьра цхьа масех хьадисан маӀартесна. Иштта Муслим чуьра цхьа масех хьадисан маӀартесна цхьацца Ӏелимнаха. ХӀара бух болуш дуй, даций аьлла. Амма и маӀар мичахь тесна ю хаьий шуна? Декъа Бухарис бен дийцина доцчохь, декъа Муслима бен дийцина доцчохь. Амма Бухарис, Муслим шиммо дийцина долу хьадис дуй, цига цхьана мо куьг Ӏоттина дац, Ӏоттаделла дац. Церах долу хьадис ду хӀара. Цу шиммо дийцина долчех. Хьан ойла ян меттиг боцуш хьуна, бух болуш дуй те, даций теша аьлла, ойла ян хьуна меттиг боцуш, чӀогӀа долу хьадис ду. Кхузахь дуьйцуш дерг вай ма дукха цхьа дахдина дийци хӀара. ХӀара хӀокхул дахдан оьшуш ма дац, ма-дарра аьлча. Декъа, хӀора дашан декъа маьӀна а доккхуш, кхин цхьа а дош сайгара тӀе а ца олуш, декъа маьӀна а доккхуш, со цу хьадисан тӀехваьлча, хетарехь шуна массарна а кхетар долуш ма ду хьадис оццул къегина. Дац. Оццул къегина дац и хьадис. Ла илаха иллаллахӀ аьлла стаг вийна, ва ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа вийра ахь иза аьлла, элчано шийгара бехк баккха болийча, ва герзах кхеравелла аьлла ма дара цо иза, боху. Элчано тӀаккха и ла илаха иллаллахӀ, цуьнан дог датӀа а дина, цу чу хьаьжира хьо, цо герзах кхеравелла аьлла иза я ца аьлла хьаьжа. Элчано боху. И шига юха бохучера саца ма ца сецира иза, ас дийна бен ийман диллина ма делира ша аьлла шена хета даллалц, Усамас боху. Кхин цхьа хӀума ца олуш, тӀехдолу-кх вай цу хьадисан. Кхеташ дац и массарна а. Кхеташ дац иза массарна а. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бусулба лаьррий цхьаъ. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, цигахь хьан бехкамаш кхочуш хилла ца хилла бохуш дерг, кега а, хьаха а пайхамар ца диний шиъ. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, хьо бусулба хилла, ламаз, закат кхочушхилча бен, кхачо яц бохуш дерг а, хьаха а, уллий кху юкъахь ца деаний кхоъ. Хьан дерриге къеггина хьан гуш дерг дац цу юкъара. ТӀаккха а, хӀан-хӀа, ла илаха иллаллахӀ аьлча, кхачо яц бусулба хилла. Цуьнан хӀоккхул аццул бехкамаш ду, цуьнан ламаз, закат кхочушдина хила везаш ву бохуш дерг мичара ду? Мича бух тӀера ду? Хьенан суннат ду? Муьлха дин ду? Элчан суннат цуьнан дин ма дийца, кхидӀа мичара ду хьайн лаахь, хьайн долчуьра билгалдехьа. ХӀинца хьовсалаш, кхечу агӀор, кхоалгӀа агӀо. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, билггал къеггина гуш ду-кх вайна кху хьадисехь и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба муха лерри. Оцу хьола юкъахь, оцу кепара долчу чолхе хьола юкъахь, цу тӀам юкъахь, цо яьккхина йолу бусулба наха киртиг, и дерригенца а, тӀаккха а цхьана пайхамар и бусулба ларар гуш ду вайна. А тахана ахь ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба ву ахь бахахь, хьо жахмит ву баха. Дика ду, со хӀокху юкъара дӀаволу хьуна. Суна хӀумма ца хаьа цу хьокъехь аьлла, со юьстах волу хьуна. ХӀинца ас хьо элчан къамелаца дуьхь-дуьхьал хӀоттаво. ХӀинца юха ала ахь бохуш дерг. Ла илаха иллаллахӀ аьлларг мила ву баха ахь? Юха ала, ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба стаг лоруш верг, и мила ву баха ахь? Юха ала, юха хазийта, со ладугӀуш ву хьуна хӀинца. Кхин цхьа а хӀуза хазийта хӀинца. Ойла е аша цу хьолан. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, стагах бусулба хуьлу ас баха аьлла, соьх хуьлуш ву и жахмит? Со юьстах волу хьуна хӀокху юкъара. Со юьстах волу хьуна хӀокху юкъара. Ас и сайгара бохуш далахь, и айса аьлларг хьан тӀе а гулдина, и кисана а диллина, и тӀоркуш а диллина, со юьстах волу хьуна. Со юьстах ваьлча чекхдолуш дац хьуна, хӀокху Бухари, Муслим чохь хьадис ду хьуна. ХӀинца элчанца дуьхьал хӀоттий, юха алахь и хьайн дешнаш. Юха хьан кала дахахь иза. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба леррира иза элчано хӀокхахь? Къеггина гуш дац вайна. И мила вара и лаьрриг юха а? Мила вара и лаьрриг а? Ца дуьйцу вай. ТӀехдолуьйту вай иза. И мел боьха стаг, мел чӀогӀа киртиг яьккхина стаг, мел буьрса тӀемехь хьийзина стаг, и юха тӀе а муха кара, муха кхаьчнера, и дерриге а юьстах дуьллу вай. И дерриге юьстах диллина, доцца хьовсу вай. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза бусулба лерира я ца лерира? Гуш дац хьуна къеггина муьлххачунна, Ӏилма долчунна, доцчунна, кхета ца луучунна, кхетар долуш. Гуш дац иза? Бусулба элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и леррира ду къеггина. Хьадисан цхьана кепара махьар таса меттиг буй хьан, Бухари, Муслим чуьра ду хьуна хьадис? Меттиг бац. ТӀаккха ла илаха иллаллахӀ аьлларг бусулба ларар и жахмитийн кхетам бу, и бусулба лоруш верг жахмит ву бахий ахь? Бах. Хьан вола хӀинца со меттехь элчанца дийца иза. Цо хӀокхахь бусулба муха лаьрра, цо и бусулба ца лаьрра волу, и бусулба ца хетта волу Усамера цо муха бехкаш даьхна? Муха и холчу элчано хӀоттийна, хьажахь? Хьажахь цу хьадисашка. ХӀан-хӀа, и бусулба муха хуьлу, хӀай Делан элча, ла илаха иллаллахӀ хӀама аьллера цо, ва кхеравелла аьлла ма дара цо герзах. Ва ларлуш аьлла ма дара цо иза кхечу хьанахь. Ша верах ларлуш аьлла ма дара цо вукху хьанахь. Герзах, верах кхералуш аьлла ма дара цо кхечу хьанахь. Оцу кепара Усамас дуьйцушехь, и дерриге тергал дӀа ца деш. من لك بلا إله إلا الله يوم القيامة؟ Мила йогӀур ву хьуна цу ла илаха иллаллахӀах хьо кӀелхьарваккха цу къематан дийнахь? Хьан воккхур ву хьо цунах кӀелхьар? Цунна дог датӀа а дина. Цунна, цу даг чу хьаьжира хьо. Цо и ахь ма бохху аьлла ца аьлла хьажа. ХӀара ду-кх элчан дин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат. Амма хӀара суннат дуьйцуш верг, я кху суннатехь кхетам берг, цхьана наха и жахмит ву баха. И жахмитский кхетам бу иза баха. А хӀокхахь суна иза элчан кхетам карабо. ХӀокхахь суна и кхетам, нийса и кхетам элчано буьйцуш бу. ХӀун де хӀинца? Муьлха агӀо харжа ас хӀинца? Я жахмит хила реза хила со, я элчан некъан дуьхьал вала со, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иттуза жахмит-м хир ву со. Элчан некъан дуьхьал вер вац со цуьллий. Хьайн лаахь жахмит ала, хьайн лаахь кхин итт ала. Амма кхета луучун, довза луучун, нийсо езачун суннат, нийсо езачун нийса дерг, нийсо езачун элчан дин, цуьнан некъ муха бу къеггина гуш-м ду. Кхин дика, кхин къеггина гойла а йоцуш, дукха чӀогӀа къеггина гуш-м ду. и нийсо ца езачун, цу нийсоналла дегӀан лаамаш хьалха буьйлучунна, цуьнан кхечу агӀор дийца кего дуккха хӀумаш хирг ма-хиллара. ХӀара кху хьокъехь дерг баккъалла а чӀогӀа боккха лазам бу вай. И лазам буй хьуна дика кхетар ду хьуна, билгалдер ду хьуна. Хьо хьаьжича, я ахь ойла йича, хӀара тайпа долу хьал тӀеӀоттаделча, и шен дегӀан лаам охьа а таӀийна, шен дегӀан лаам охьа а таӀийна, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан некъ, я цо деана шарӀ хӀара ду аьлла, и тӀелаца, цуьнан къайла хир волуш, и шарӀ дезар бохуш, и дуьйцучарна юкъахь а маса карор вара хьо дӀахьаьжчхьана? Маса карор вара бохуш, цхьа и хьал леха оьшуш тӀедаккха, цуьнга хьашто яц. ХӀара хьадис, къеггина хӀара хьадис, билггал, довза девззушехь, ла илаха иллаллах аьлча бусулба ца хуьлу бохуш нах вайна хӀинцале а болуш хилча. И бусулба хуьлу бохуш верг жахмит ву а цхьаьна бохуш нах вайна хӀинца а болуш хилча. ТӀаккха ца кхета хьо цара дуьйцуш долу шарӀ и элчан шарӀ даций? ШарӀ аьлча, суннат аьлча, цхьа юкъара терминаш ю уьш. Цу терминашах хьуна тарло и хьайна моьттуш долу, я хьайн хьекъалехь долу, хьайн кхетамехь долу шарӀ дуьйцу хир ду-кх аьлла. Амма дуьйцуш дерг и дац. Дуьйцуш дерг и дац, и билгал ца долу хьуна, хӀокху кепара хьолан дуьхьал хилча цара дуьйцуш дерг. ШарӀ, суннат, и хьенан шарӀ ванах? Муьлха шарӀ ду и аша дуьйцург? АллахӀа даийтина долу шарӀ, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деана долу шарӀ амма, ла илаха иллаллах аьлча стагах бусулба хуьлуш дерг ду. Цу тӀе масалш кхин дуккха а ду, иштта тӀам хьолехь а ду, кхечхьана а ду. Ванах цо шен тӀамехь тоьхна куьг даьккхина, цул тӀаьхьа ша цхьана шена каравеана, ша тур айббинчу хенахь цо ла илаха иллаллах аьлча, хьалавуьйтур ву ша иза. Тахана вай болу кхетамаш, вай дуккханний, вайна юкъахь болу лазамаца. ХӀоьттина асхьабо кхечхьана, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйтур ву. Вай шен куьг даьккхинчул тӀаьхьа, хӀинца шена каравеана иза ша тур айббинчу хенахь, тӀетоьхчхьана волчу хенахь, цо ла илаха иллаллах аьлча, хьалавуьйтур ву ша иза? Ву. Ахь ца витахь, ахь и тур тохале хьалха хьан меттехь и хир ву, цуьнан меттехь хьо хир ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан суннат хӀара ду. Цо деана долу дин, цуьнан шарӀ хӀара ду. А тахана и шарӀ, цу элчан суннат бохуш, мохь беттачарна юкъахь, цу ла илаха иллаллахӀан цхьа а мах ца луш, и цхьанна чоьте ца лоруш хеза хьуна цаьргара. Элчано и ла илаха иллаллах муха, мича метта лерина, а тахана ахь дӀаладогӀахь, цу элчан суннат, цуьнан шарӀ дуьйцуш болчу наха карадо-кх хьуна цу ла илаха иллаллахӀан цхьа а чот ца еш. Цхьа а чот ца еш. Ва тӀам юккъахь, айхьа зе динчу хенахь, айхьа бусулбанаш байинчу хенахь, хӀинца дан хӀума доцуш, кӀелвисина, дан хӀума доцуш, цхьа ца ториччехь, хьо каравеана, хьайн тур айбча, ахь олуш долу ла илаха иллаллах кхеташ дац иза вайн массарна а? Динехь дац и кхеташ дуй, дац и бохуш долу хӀуманаш, и моттарш, и хетарш. Динехь тӀогӀул схьагуш долчун царна гуш дерг ду. ХӀара цунах кхечу агӀо вай хьаьвсича, пхоьалгӀа йолу агӀо, я йоьалгӀа ю иза. Кхунах вайн билгал долург. Вай деш долу хьукма цу адамийн тӀогӀлене хьаьжжина ду. Цу адамийн тӀогӀлене хьаьжжина ду вай деш долу хьукма. Кийрахь дерг иза АллахӀехь ду. Иза цигахь къастор ду цо. Иза соьх доьзна дац. Иза сан гӀуллакх дац. И АллахӀан дуьхьал кхаьччхьана къастор ду. Иштта къеггинахь ма бахара вукху вай дийцинчу дийцарехь. Ва ламаз деш хила ма тарло иза. Элчано аьлча, масане ву ламаз деш, даг чохь кхий долуш аьлча, хӀета кийранаш итӀа деш, дегнаш чохь ежам ваийтина вац хьуна ша делахь. Матта йолу схьа аьлли, деш ламаз ду гуш, шен кхидӀа, Делехь ду кхидӀа дерг. И цигахь къастор ду цо ша. Сан гӀуллакх хӀокху дуьнен чохь тӀогӀул схьагуш дерг ду. ТӀаккха кху меттехь. ХӀинца и иштта хилар цкъа тӀех довли. И иштта хилар ца го вайн кху хьадисехь. Вуьшта аьлча, и чугӀаленах, хӀинца хӀара дуьйцуш лаьтташехь сан коьрта чохь йолу ойла а. Кхечу агӀор хила йиш йоцуш йолу ойла ю-кх, Усаме ма-хиллара. Усаме ма-хиллара, кхечу агӀор хила йиш йоцуш йолу ойла ю-кх. Ва кхеравелла аьлла дара-кх цо иза, кхин хӀунда аьлла дара цо иза? Хьуна гуш дерг, хьуна хеташ дерг-м иштта ду. Амма ас хьайна гуш долу, ас хьайна хеташ долчу тӀе а доьгӀна, цуьнгара и ла илаха иллаллахӀ къобал ца даа. Цуьнгара и ла илаха иллаллахӀ юхатоха. Цуьнан, цу ла илаха иллаллахӀо цунна тӀедогӀуш долу хьукм, и бусулба хилар хьукм, и цуьнгара къобал ца даа, и хьукм дӀадаккха. Хьан бакъо мичахь ю дийцахь? Мичара яьлла хьуна и бакъо? Мичара беана хьуна и хаам Делера? Хьоьга хьайга боьссина хаам бу иза? Элчан динера-м билггал бац и хаа суна. ТӀаккха схьакхеташ дерг хӀун ду цу балхах? Цуьнан тӀехула хьаьжжина хьукм деш ду-кх. ТӀехула хӀун ю? Ла илаха иллаллахӀ аьлла-кх цо. Ла илаха иллаллахӀ аьлла-кх цо, и ю-кх цуьнан тӀехула. А кийрахь, и цу ла илаха иллаллахӀах тешаш я цуьнца бала болуш цо и аьлла даций, шаршел гуш ду вайна а тахана хӀара дуьйцуш Ӏаш долу вайна а цхьаьна. Делахь, и мел чӀогӀа вайна гарха а, цу тӀе а доьгӀна вай, хӀан-хӀа, хьо санначух ца хуьлу бусулба баха, вай йиш ца хилар. Хьуна лаьий ца лаьий, хьуна иштта и къобалдан, цуьнан мукӀарло дан, и даре дан, и хьан хьайн гӀуллакх ду, амма ислам дин хӀара ду. Делан шарӀ хӀара ду. Хьо реза хуьлийла, ца хуьлийла, хьан гӀуллакх ду иза, бала бац суна. Ислам дин хӀара ду-кх. Хьайна ца лаахь, цу ислам динан со реза вац, я цу суннатан со реза вац, цу элчано бохучун ас и къобал ца до, ас бусулба ца лору, иштта хьан алахь, кхетар ву со хьох, аттох кхетар ву со. Амма элчан суннат бен дан дац, цуьнан шарӀ бен оьшуш дац бохуш волу стаг дӀа а хӀоьттина, элчано беана болчу некъан нийса бӀосса дерг, ахь хьадис тӀехь гойтушехь, дуьйцушехь, нийса бӀосса дерг шен дерг дуьйцуш хилча, ахь хӀун дуьйцур ду цуьнга? Муха кхета веза цу хьолах тӀаккха? Муха тӀелаца деза и хьал тӀаккха? Элчан суннат, шарӀ бохуш волчу стага, хӀокхахь, цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дина хьукм? ТӀехула хьаьжна деш хилла цо и хьукм? Я собар де, цхьа, цхьаъ, шиъ, ворхӀ, бархӀ бехкам бу, цхьа багарбелла, хӀорш кхочушхилча а ден дера ца хир вац хьо бусулба бохуш лелла иза? Я ламаз, закат гайтал цкъа, и шиъ кхочуш ца хиллехь, гӀуллакх хир дац, ла илаха иллаллахӀ аларх-м баьхна цо? Я дӀавала хьо бусулба, хьайн дагадеанчохь ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба хуьлу моьтту хьуна бохуш, юха биттина цо нах? Я хӀара-м хьо кхеравелча хьо вен ца вайтиц, селхана хӀокхул къаьхьа де далийна долу, дӀаваьлла суна. Хьоьга ладегӀа йиш яц хьуна со аьлла. Дина цо. Муьлхарг? Мелхо къеггина гуш доллушехь, цо и алар кеп муха ю? ТӀаккха а цхьана элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дог датӀа а дина, цу даг чу хьаьжира хьо цо иштта аьлла ца аьлла хаа. ХӀун дан воллу хьо и ла илаха иллаллахӀ дохьуш къематдийнахь схьавеача? Муха кӀелхьарвала воллу хьо цу ла илаха иллаллахӀах АллахӀана хьалха? Бохуша, юха-юха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, холчу хӀоттавара Усама. Кхин муьлхачу агӀор, я кхин муьлха чӀогӀа, кхин моццул чӀогӀа далил оьшу хьуна цу балха тӀе? Кхин муха хила деза хьуна, кхин мел чӀогӀа кхеташ хила деза хьуна? Юьйкхунах ца кхета йиш. ТӀаккха и тӀехула вай хьахийна йолу, тӀехула хьаьжжина, и хьукм элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилар вайна кхуза билгалдаьлча, цу тӀехула хьаьжжина деш ду и хьукм, вай ала а аьлча, и дала а дича, сиха дин хьоллехь хьуна дуьхьал тоха кечдина лаьтташ ду, и лазар кхетта болчу нехан, ва цундела и тӀехула хьаьжжина деш ду-кх шаьш и хьукм аьлла. Муха тӀехула хьаьжжина деш ду аша и хьукм? Муьлха хӀума ду и тӀехула хьаьжжина аша деш дерг аьлча? Ва Дела воцчуьнга доьхуш ву, я догахь, аццехь, балхахь, кхечхьана ву, цхьа хӀума ду-кх, дика ду, хьан дагардаьлла и хьайн мел дерг хӀинца. ХӀинца и хьайн керста лоруш волу стаг, и керста ву ала, цуьнан тӀехула хьуна гуш долу хӀума дац, дерригехь схьадагардехьа хӀинца аьлча. ХӀун дагардийр ду цо хьуна? Цхьаъ, шиъ, пхиъ, масала. Маса хӀума дагардийр ду цо хьуна? Дика ду, пхиъ а, 10 а дагардайтахь. ТӀаккха и цо вуьйцуш волу оцу стагехь вай дагардо, цуьнгара шахӀадат, цуьнгара ламаз, марха дерг, далахь закат, далахь хьаж, тӀаккха кхидӀа мел ду уьш. Цо 10 цуьнгара дагардахь, хьоьга цу стагера 100 дагардало уьш, масала. ХӀан, тӀаккха бусулба ца хуьлу иза. Я вуьшта агӀор аьлча, цуьнан тӀехула хӀара 10 хӀума ду, ширк, масала, цуьнгахь, хӀара 10 бес-бесара ширк ду цуьнгахь аьлла, дагардича, хӀокхахь, я и бусулба динах ца хилар цуьнан тӀехула гуш, хӀара 10 хӀума ду аьлла, цо дагардича, и бусулба хилар гуш, ахь цуьнгара, цу стагера 100 хӀума дагардича, хӀан-хӀа, тӀаккха тӀехула важа ю боху. А муха хуьлу иза? ХӀокхахь ахь масех хӀума бен ца дагардина, хьуна цунна дуьхьал 100 хӀума, масала, дагардина, аса тӀехула, и бусулба хилар гуш йолу тӀехула. ТӀаккха кхачо яц иза. Цундела цхьана кепара динан баххашца дийца аьтту болуш долу хӀуманаш дац ерш. Дийцам дуьйцур ду хьенех, минех, хӀара жайна кхин дерг бохуш. Дуьйцур дац бало бух болуш. Дало далил долуш. Далил кхин къегина дерг хила лур дарий хӀокху далинчул а? Кхин чӀогӀа дерг хила лур дарий хӀокху долчул а? Хила лур дара. Хила лур дарий гайти хьуна? Хьажалахь. ХӀара деана долу далил а, диц деш лара мегар долу далил гайти хьуна? КхидӀа доьлху вай жайни тӀера. وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه. Абу ХӀурайрат дуьйцу, Аллахьан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла шен деваше. Абу ТӀалиб ву-кх вуьйцуш верг. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀуттуш, цуьнгара гӀо доккхуш, и ларвеш, керста нах цунна тӀе ца кхуьйдуьйтуш, чекхваьлла волу Абу ТӀалиб. Вайн массарна девзаш ма-хиллара, тӀаьххьара и кхелхачу хенахь пайхамар цунна тӀе а хӀоьттина, ла илаха иллаллахӀ алахь бохуш, цуьнга и алийта гӀерташ, коьрте хӀоьттинчу Абу ЖахӀла, хьайн дайн дин Ӏад дуьтур дара ахь бохуш, цо юхаветташ. Иштта и аларний, ца аларний юккъехь, тӀаьххьара и кхин ца олуш, и кхалха а кхелхаш долу и хьал дуьйцу цо вайн кхузахь. Пайхамар элира цу шен деваше Абу ТӀалибе: «قل لا إله إلا الله». Алахь и ла илаха иллаллахӀ. «أشهد لك بها يوم القيامة». Къематдийнахь хьуна тоьшалла дийр дара ша. И ла илаха иллаллахӀ алахь, цигахь атта хир дара шена, хьуна тӀехӀотта хьоьга хьан вистхила меттиг хир бара шена цигахь. Алахь и ла илаха иллаллахӀ. Хьовсалаш хӀинца, дика тидо еш. Абу ТӀалиба цуьнан луш долу жоп. قال, Абу ТӀалиб элира: «لولا أن تعيرني قريش». Къурайши тайпа дуй, цара шена бехк буьллур бацахьара, ша бехке лорур вацахьара, ша цхьа, муха эр ду, ша цхьа гӀалатло йина, иштта цара ша лорур вацахьара. «يقولون إنما حمله على ذلك الجزع». Цара эр ма ду шена, и ла илаха иллаллахӀ ша кхеравелла эли аьлла. И хьал иштта и дацахьара, «لأقررت بها عينك», хьан бӀаьрг бузур ма бара ас, боху Абу ТӀалиб. «فأنزل الله», тӀаккха АллахӀа доссийра: «إنك لا تهدي من أحببت», хьо ма вац хьайн дукха безарш нисвеш верг, «ولكن الله يهدي من يشاء», делахь АллахӀ нисво шена луург, «وهو أعلم بالمهتدين», и ву тӀех дика хууш и нисбелларш. Къасас сурат, 46-гӀачу аятехь. Аят. ХӀара хьадис Муслим чохь дийцина хьадис ду. 216-гӀа лоьмарца. ЮхадогӀу вай хьадисе. Кхин цкъа юха алахь, Абу ТӀалиб, хӀун бахара хьан? Ла илаха иллаллахӀ ала аьлча, хӀун элира ахь, юха хазийтахь? «لولا أن تعيرني قريش». Къурайши тайпано шена бехк буьллур бацахьара. Шен дайн дин дити-кх цо. Ва къанвеллачу хенахь, вала герга ваханчу хенахь, шен дайн дин дӀатесина велли-кх иза. Иштта цу кепара цара шена бехк буьллур бацарий, тӀаьхьа чекхйинехь, «لأقررت بها عينك», хьан бӀаьрг бузур ма бара ас, боху цо пайхамаре. Хьан бӀаьрг бузур бара. Хьуна там бийр бара ас. И хьуна томехь дерг эр дара ас, боху цо. ХӀун кхетий хьо хьадисах? Ла илаха иллаллахӀ тешаш волуш цунах эр дара боху цо. Иштта кхета хьо цунах? Я ас пайхамар томан эр дара боху цо ша. КхидӀа ас дийца оьший хӀума цигахь? Гуш дац хьуна къеггина? «لأقررت بها عينك», хьан бӀаьрг бузур бара ас. Хьуна томан эр дара-кх ас иза, и ала лууш ву ас, дӀа эр дара-кх иза. Дохучара бехк буьллур бу-кх шена, цунах ларло-кх ша. Дика ду. ХӀинца элчано хӀун де? ХӀан, дӀавала хьо тӀаккха, хьо кхин теша ахь олуш ца хилчам, хьуна и аьлча пайде дац. Хьайн дӀа Ӏе тӀаккха аьлла. ДӀаваха-кх элча, вахана? Ца ваха дера. Мелхо элчано элира-кх цуьнга: «И ла илаха иллаллахӀ ахь суна томан аьлча кхочуш ма дац хьо бусулба хила. Цигахь хьан бу ворхӀ-бархӀ бехкам. Церах ма бу хьо шеко йоцуш билггал цу ла илаха иллаллахӀ тешна хила везаш хилар, и ла илаха иллаллахӀ ахь къобалдеш хилар, тӀаккха бен хьан ла илаха иллаллахӀ кхочуш ма дац», аьлла, цуьнан бехкамаш дагардира-кх элчано. Дирий? Ца дира дера. Ткъа хӀун хилира цигахь? ХӀун дира элчано тӀаккха? И цо бохуш лаьтташехь: «Къул ла илаха иллаллах». Алахь и ла илаха иллаллах. Ала иза, схьа ала и матта, дӀакарчабе хьайн, хьа ала иза. «Ашхаду лака биха йовмал къияма», къематдийнахь хьуна тоьшалла дийр дара ша. Хьа ала иза. Ва цо аьлча хӀун пайда бу, и цуьнах тешаш ваций хьуна гуш ма ду меттигахь Делан элча. Хьуна томан бен цо олуш хилчи, хьуна томан бен олуш даций гуш ма ду, хӀара хӀун пайда бу цу ла илаха иллаллахах? И хьан бала бац. И хьан бала бац. И элчан гӀуллакх дац. Коьрта дерг и ла илаха иллаллах цкъа схьаалар ду. Схьаалар и ла илаха иллаллах. А и томан олуш вуй, и даг чохь тешаш вуй, ваций, иза цуьнан Далла юкъахь дерг ду. Вай, и шена Далла юкъахь дерг цо ша схьа ма боху, хьуна томан ла акърарту биха Ӏайнак, хьуна томан эр дара ша, цо ша схьа ма боху цо даг чохь дерг. ХӀан-хӀа, и сан бала бац. Сан гӀуллакх дац иза. Сан гӀуллакх цо и ла илаха иллаллах схьаэлина, суна бусалба ву иза. КхидӀа къематдийнахь хьуна тоьшалла дийр дара ас цу ла илаха иллаллахаца царна. Хьожур вара со цигахь, сайн хӀун чекхдолу, сайн хӀун дало, хӀун хуьлу сайн цигахь, хьожур вара со. Ахь ла илаха иллаллах аьлла а ца хилча, сан хьуна дан цхьа хӀума дац. Цхьана агӀор хьуна тӀехӀотта йиш яц сан. Амма ахь иза схьа аьлча, и ла илаха иллаллах ахь схьа аьлча, хьожур вара со цигахь, хьуна тоьшалла дийр дара ас. Схьа ала иза боху. А вукхо гӀорш хилча а ша и муха эр дара хьуна билгалдо. ХӀокхара шайна кхеравелла аьлла, кхидерг аьлла, бехк буьллуш, ша емал веш, дӀаваккхур вацахьара. Я хьуна томан эрам дара хьуна ас иза. Вай лехьа цу гӀуллакх. Вай ле аша цу дийцар, хӀара дийцар довзам дукхен дуьйна девзаш, хезна, дешна а хир ду вай. Амма цу юкъара аца хьолан ойла йиний ахь цуьнан, дика сурт хӀоттийний ахь цуьнан. Ла илаха иллаллах аьлча, вац бусулба, бича хуьлуш ван хӀун дуьйцу? Цигахь хьан бу хӀоккхул ацу бехкамаш, и довза дезаш, шеко ца хилла, кхидерг, важа, ша дерриге а. Мичахь ду и дерриге къамел хӀокху юкъахь? Элчано хӀунда ца боху цуьнга? Цо цу кепара аьлча, дӀавала тӀаккха дика ду. Хьо олуш хилча вац хьо, цунах теша и ала дагахь аьлла. ДӀа хӀунда ца вахана и куьг ластийна цуьнга? Цо и дуьйцуш лаьтташехь ю, алахь иза, схьа алахь и ла илаха иллаллах. Муха боху цу кепара дерг? Боху, муха боху хаьий хьуна? Вайна, вай деш долу хьукма ас тӀолгӀене хьаьжжина деш хиларна тӀе а доьгӀна боху-кх. ТӀолгӀене тӀе а хьаьжжина деш ду вай деш долу хьукма. И чугӀале, и тешаш хилли, ца хилли, цо даггара аьлли, ца аьлли, цуьнан шеко ярий, яцарий, и къобалдеш варий, вацарий, иза соьга къастор долуш ма дац, ас къасто дийш долу ма дац. И Далла хьалха цигахь къастор ду цо. Амма элчан кхузахь деш дерг хьуна ала ма аьлли, кхо ла илаха иллаллах аьлла. Цунна тӀехӀотта, аьтту дӀабастур бара шена. Алахь иза, алахь и ла илаха иллаллах. Мича дахана и аша дуьйцуш долу бехкамаш? Мичахь ду кхузахь и ламаз, закат ца хилча, аьлча эрна дойг? Мичахь ду иза? Я аша дуьйцург хӀун дин ду? Хьенан суннат ду, хьенан шарӀ ду? Кхетий аша? Муха кхета со цунах? Мичара кхета со цунах? Жахмитийн кхетам бу хӀара? Я хӀара элчан кхетам бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Жахмиташ ма бац хӀокху Абу ТӀалибе къамел деш берш. Элча ма ву кхузахь Абу ТӀалибе къамел деш верг. Хезча гуш дац хьуна Абу ТӀалиба луш долу жоп? Ца го хьуна тӀаккха а, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха а, мегаш ду хьуна иштта аьллехь, бохург дац иза. Иштта цхьамма ца боху цо, мегаш ду, муха аьлла, хьан ала ла илаха иллаллах. Ца боху цо. И ца хуьлу цуьнан маьӀна. Вукхо бохуш лаьтташехь, хьан хӀун томан, дӀаэрам дара ас иза. ХӀокхара ша вуьцур вацахьара. Бохуш хилча, гуш дац иза Абу ТӀалиб цу ла илаха иллаллах тешаш ваций. И къобалдеш и ваций. Цунах дог дуьзина и ваций. Гуш дац иза. И доллушехь тӀаккха а элчано схьа алахь иза боху. Схьа алахь иза. Мел инзар хӀума ду, хӀокху кепара къеггина долчу хӀумангахь. Муха хӀокху кепара баккхий цакхетамаш, хӀокху кепара баккхий тӀемаш муха хир бу иза? Муха хила йиш ю иза, ойла еш? Мел йоккха жахӀлал, мел йоккха сонталла хила еза тӀаккха и вайна юкъахь дӀайоьдуш ерг. ХӀокху кепара къеггина долчу далилаш юкъ йогӀул. ХӀан-хӀа, ла илаха иллаллах аьлча хуьлуш вац бусулба. ХӀан-хӀа, цуьнан шен бехкамаш бу кхочуш хила безаш. ХӀан-хӀа, цигахь хьан ламаз, закат кхочуш хилча бен ца лору. Мичара? Хьенан дин? ХӀун суннат доьшуш ду шу? Муьлха Къуръан, муьлха хьадис ду аша доьшуш дерг? Кхетий аша со? Мичара хьадисаш ду аша доьшуш дерш? Бухари, Муслим шу доьшуш даций билгал ду суна. Нагахь и доьшуш долуш, тӀаккха шу инкарло ялахь, шу тӀаккха элчан некъан тӀехь даций, я цунна реза даций, иза ду суна тӀаккха билгал. ХӀара иштта дӀадийца, дукха генна деха дийцало хӀара. Амма ойла ечун, кхета луучун, ойла, суна ца жима эс долуш, кхетам болчун, шега а, хӀокху вай лелаш долчу хьолан юкъахь, шега а кхидӀа ойла а еш, долчу хьолаца дуста а дустуш, хӀокху юкъа вай ца хьахийнарш керла хӀуманаш, хӀокху тӀе, масална, тӀе а далош, кхеталур волуш долу хӀума ду-кх хӀара. Кхето бохуш, вай хӀокхул деха дийцинехь а, бӀаьргаш къевлина цуьнан вай тӀехдевлча а, кхета декхар долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Муха лаьрра элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба тӀаккха? Ю хаттар кхин доккху-кх вай. ХӀун дича лаьрра элчано бусулба, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Муха лоруш хилла цо бусулба? Ла илаха иллаллахӀ хилча, кхачаме хилла цуьнан? Я и ла илаха иллаллахӀ хилча, хӀан-хӀа, хӀинца и кхачо яц, ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба хуьлуш хилча-м дуккха нах бусулба хир бара, бохуш дийцина цо. Цхьа меттиг гайтал делахь. Со къера вон тӀаккха айса мел дуьйцучун. Цхьа меттиг гайта, ла илаха иллаллахӀ аьлча, элчано, хӀан-хӀа, кхачо яц хӀокхахь аьлла, цхьа меттиг. Мел чӀогӀа ши меттиг ю хӀара шиъ. Кху шинна чӀогӀа хилар а муха ду? Хьалхара хьадис, Усама хьадис, Бухари, Муслим шиммо дийцина, шолгӀа хьадис Муслим чохь дийцина. ХӀокху шинна меттехь и аьлла долу, хьалхарчу меттехь и аьлла долу ла илаха иллаллахӀ, шолгӀачу меттехь элчано и ала бохуш долу ла илаха иллаллахӀ, мел шеконе ду? Дац тӀаккха. Мел чӀогӀа шеконе ду? Хьалхарчо, Усамас, вийначо, аьлла долу ла илаха иллаллахӀ, мел чӀогӀа шеконе ду? Цо и муха аьлла, хьанна аьлла, хӀунда аьлла? И дуьйцуш, ладоьгӀуш волу хьо а, дуьйцуш волу со а кхеташ ву-кх цунах, Усама ма кхеттара. Иштта ца кхетачун пайхамар вацара бехк ма биллахь. Иштта и хьо кхетачу кепара, и ца кхеташ, и ца гуш, а цунах кхета хьекъал доцучун пайхамар вацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а пайхамара дегӀан лаамашший, хетаршший дацара дуьйцуш. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг АллахӀан шарӀ дара, и ша ма дарра. ХӀокху кепара боьха мостагӀий, и хьан дегӀан лаамаш бу. ХӀокху кепара боьха мостагӀа Ӏад вуьтарий хӀокхул зе бусулба нахана киртиг яьккхина зе динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа суна каравеанчу хенахь, цу ла илаха иллаллахӀ аьлча, аса Ӏад вуьту веза иза. Ма витахь, хьайна ца лаахь. Делахь а и хьайн деш дерг Делан шарӀера ду, элчан динера ду ма бахахь. Суна и дин ца деза, и шарӀан со реза вац. ХӀара сан сайн дин ду, иштта сайн суннат ду сан. ХӀокху меттехь аьлла долу ла илаха иллаллахӀ къобал ца деш. Я хӀара бехкамаш хилча а бен, ла илаха иллаллахӀ тӀе ца оьцуш. Сан сайн цхьа дин ду сан алий. Дийцахь иштта. Ас дош ло-кх хьуна, Делан чӀагӀо еш, ахь дуьйцург харц ду аьлла а, цу дуьхьал вист ца хила. Харц ду иза аьлла а, цу дуьхьал вист ца хила. Оьшур дац цигахь вистхила. Хьайн дин, я хьайн шарӀ, хьайн некъ ахь билгалбаьккхича. Амма ма дехьа и къамел, ма бажбехьа и кхетам, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан цӀарца, цуьнан шарӀан цӀарца ма бажбехьа и кхетам. Ца хилча и ахь дуьйцуш дерг, цхьана а кепара шен бала бух болуш хӀума. Мелхо а хилча и ахь дуьйцучун нийса дуьхьал дерг, инзаре чӀогӀа баххаш царна дерг. Мичара ду тӀаккха иза? Къеггина хӀокхахь гуш дац хьуна? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба мила лаьрра, хӀун дича лаьрра? Муха лоруш хилла цо стаг бусулба? Къеггина гуш дац хьуна? ХӀун дара Усала ибн Сумамат, я Сумамат ибн Усала динарг Ямаматера эла волу? Асхьабаш йийсаре вина, схьалаьцна, маьждиг чохь дӀавихкина, кхо буьйса яккхийтина, цул тӀаьхьа элчано маьрша вуьту аьлла дӀахецна, дӀавахийтина. Оццу сих лийча а лийчина, юха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу хьо ваьлла: «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ». Цо аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ХӀан-хӀа, кхачо яц», элира цуьнга. «Собар де цкъа, ламаз, закат кхочушхиллалц», элира цуьнга. Я «ХӀинца ворхӀ-бархӀ бехкам бу кхуза кхочушхила безаш», элира цуьнга. Я хьоллехь, и дешнаш цо аларца, элчано и бусулба лерира. Муьлхарг хилира? Хьоллехь, и дешнаш цо аларца, и бусулба лерира-кх. Бала бен ахь цхьа меттиг, нийса цхьа меттиг. Хьайна лаахь, бух боцуш долу хьадис а мега хьуна суна. Бух боцуш, даӀиф долуш долу хьадис дуй, иза а мега хьуна суна. Дала де ахь цхьаъ. ХӀокху меттехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла илаха иллаллахӀ цхьаммо тӀе а веана аьлча, «ХӀан-хӀа», аьлла цуьнгара и къобал ца дира, хӀоккхул бехкамаш ду кхочуш хила дезаш элира алий. Далла ден цхьаъ. Я ламаз, закат кхочуш хилча бен гӀуллакх хир дац элира алий. Далла ден цхьаъ. Ах а хьайла, Далла ден. Цкъаллиг цкъа далур дац ахь, бух боцуш далийна. Мичара ду тӀаккха и шу дин? Шу некъ, шу суннат? Муха во аша тӀаккха? ХӀара дуьйцуш волу стаг жахмит ву бохуш бехке муха во аша? Муха хӀитта дохку Далла дуьхьал тӀаккха? Аса харцонца. Аса шаьш деш долчу буьхтанаца. Аса кепара буьхтанаца шаьш Делан динах, нийсонах, нийса Ӏакъидатах, элчан суннатах, элчанна Ӏакъидат юьйцучера шаьш къехкаш болчу наха. Аса дерригенца Далла дуьхьал муха хӀитта дохку? Муьлха юьхьаца хӀитта дохку цу элчан хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цу элчано ванах ас билгалдаьккхинарг, ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба хуьлуш хилар ма дара. ХӀара хӀун бидӀаташ ду аша кегийнарш? Шайга аларна ца кхоьру, ойла ца йо цуьнан. И алахь, муьлха хӀуманца кӀелхьардовла дохку? Ванах суна мотт ма моттара иштта аьлла, хӀокху хӀара хӀума бахьана долуш ма моьттира суна, соккхахь хӀара хьадис, соккхахь кхин аят аьлла, дало хӀун ду хьан? ХӀун ду хьан? Элчано цу тайпа дерг хьайга юьхь дуьхьал хӀоьттина алахь. ХӀан, суна иштта ца моттара, со галваьлла хиллера ала, бийца цхьа бух хила ца беза хьан, хӀокху тӀера моьттинера суна иза. ХӀокхахь хӀара ахь иштта аьллан дела, кхеттера со иштта ала, цхьа меттиг хила ца беза хьан тӀетовжа. Цхьаллиг цхьа меттиг боцуш. Кхин тӀе эхь ца хеташ, хӀокху кепара къеггина долчу хӀуманна, хӀокху кепара къеггина болчу некъан, и некъ буьйцуш, я и некъ къобалбеш, я и некъ болчу меттиган. Цу хӀуманна мукӀарло дечун жахмит бохуш. Мурджиъхо тӀера дӀа а даьлла, жахмит бохуш хӀинца. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба хуьлуш ву боху, жахмит ву. Ва элчано лаьрра-кх и ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба. Кхин мел еза хьо меттигаш? До, вай хӀинца ялийна Сумама ибн Усала. И санна йолу кхин меттигаш. Я иза а хьахо лууш вацара со. ХӀунда аьлча хӀорш цхьа мукъа эр ду, цара аьлла долу и ла илаха иллаллахӀ цхьа шеконе дила меттигаш беш дац. Делахь кхуза далийна долу, кху жайни чохь далийна йолу хӀара ши меттиг. Усама хьал, Абу ТӀалиб хьал. ХӀокху шиммо, кху шина дийцарехь долу и ла илаха иллаллахӀ, и аьлларг а, и ала баьхнарг а, ца олуш диснарг а, и шиъ а чӀогӀа тамашийна хьолаца дац и шиъ. Усама дийцарехь дерг муьлхачу хьолехь аьлла ду цо? Муха кхета хьо цунах, цо и муха аьлла ду аьлла? ШолгӀачехь Абу ТӀалиб дийцарехь, муха эр дара ша боху цо? Муха эр дара ша? Делах теша-теша эр дара ша боху цо? Я хьуна там бан эр дара ша боху цо? ТӀаккха а пайхамар куьг ластийна дӀа ца вахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавала, иштта аьлларг-м делахь, оьшуш дац хьуна, иштта аьлларг-м пайде дац хьуна аьлла. И пайда, иштта аьлча, и пайде ду ца боху вай. И элчано ца боху. Билгалдаккха гӀертарг, я кхузахь билгалдолург. Вайна кху дуьнен чохь оьшуш долу хьукма и хилар. Кху дуьнен чохь хӀара бусулба ву аьлла хьукма дан вайна оьшуш дерг и ла илаха иллаллахӀ хилар. КхидӀа и цуьнан даг чохь и тешаш вуй, ваций, цуьнан шеко юй, яций, хӀара бехкамаш, ца бехкамаш, закат, кхидерг, хӀорш дац цу кху юкъахь. ХӀорш дац хӀорш дерриге кху юкъе догӀуш, улле догӀуш. Кхузахь оьшуш дерг, кху дуьнен чохь хьукма дан ла илаха иллаллахӀ ду. ХӀинца кхидӀа и тешаш вар, вацар, шеко яр, яцар, къобалдеш вар, вацар, и дерриге и цигахь къастор ахь. Сан гӀуллакх дац кхидӀа хьоьца. Хьайн цигахь къастор ахь, Далла хьалха дуьйцур ахь и цигахь. ХӀунда аьлча сан гӀуллакх хӀунда дац? Суна даг чохь дерг хаа йиш яц. ХӀунда яц? Даг чохь дерг хууш верг цхьа АллахӀ бен вац. Нагахь ахь хьайна хаьа, хьенехий даг чуьра дерг ахь бахахь, и ахь дуьйцуш долу керстанал деш хӀинца хьо а ву. Ткъа керстанал хьокъехь, керстанал даьллачун бехказло яц ма бахахь, тӀаккха мила хуьлу хӀинца хьо? Хьо мила ву хӀинца? Довзийтахьа нахана, хьо мила ву. Бехказло тавхьидангахь яц баха керстанал даьллачун. Даг чохь дерг хаьа ахь хьайна бахара, иза цӀена керстанал ду. ТӀаккха и хууш хилча бен, ахь мичара боху, цо и иштта аьлла дуй, вуьшта аьлла дуй? Нагахь и хууш даг чохь дерг хьайна ца хаьа ахь бахахь, тӀаккха шолгӀа дуьсуш долу хаттар Делера хаам беана хила беза хьоьга. Ахь беана бахахь, иза а ду керстанал. ХӀунда аьлча Делера хаам кхин бан йиш йолуш вац тӀаьххьара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхина, чекхдаьлла яцехь. Кхин кхоло кхин некъ бац хьуна иза хаа. И даг чуьра дерг. Кхин муьлхачу агӀор къегина беза хьуна и некъ? Я кхин муьлхачу агӀор даккха деза хьуна и билггала. Кхин чӀогӀа дийцам лур дац иза, я кхин чӀогӀа каро агӀо а ма хир бац цунах. ХӀара цхьа иштта далахьара, гуттар а чӀогӀа хир ма дара хӀара ала, кхин меттиг дага а богӀий хьуна, хӀокхул чӀогӀа? Бан йиш ма яц. Цундела элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ду. Дуккхачара жайнашкахь карорг хир ду, дуьйцуш, бохуш, бес-бесара хир ду. Цхьа ла илаха иллаллахӀ аьлча, вуьшта аьлча, и ши шахӀадат далийча, кхачо яц бусулба хила бохуш дерг дуккха хаза тарло, ган тарло. Ас дерригенах кхета, цу тайпа долчу хьокъехь шеконе ца ваха, хӀара вай кхуза далийна долу нисса и ши хьадис сов долуш кхачаме ду. Шиъ а ца оьшу, кху шиннах цхьаъ а цхьаьна кхачаме ду. Кхета лууш нагахь, нийсо езаш, элчан суннатана реза волуш хьо нагахь валахь, кхачаме ду. ДегӀан лааман бен реза воцуш, я элчан суннатал а шен дегӀан лаам хьалха боккхуш волчуьнга иза-м къарван хала хир ду вайна. Иза къарван кхачо хир яц, хӀара санна кхин 12 далийча а. Делахь, нийсо езаш волчун, цу нийсонах кхета а луучун, кхин чӀогӀа дерг, цуьнан дага а догӀур доцучу кепара, кхин чӀогӀа леха а агӀо боцучу кепара тоьшалла, далил кхуза билгалдаьккхинарг ду-кх. Бусулба хила оьшуш дерг ла илаха иллаллахӀ стага алар. ХӀокху хьокъехь вай хӀинца дарс дахделла, тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, кхин а кхидӀа чаккхе йисина вай цунах. И йисинчу юкъахь билгалдоккхур ду вай. И ла илаха иллаллахӀ ца аьлча а, хӀинца гуттар а хазачи долу вай. И ла илаха иллаллахӀ ца аьлча а, бусулба хилла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бусулба лаьржа йолу меттигаш, уьш а ялур ю вай, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай тховсалера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.